السلام عليكم، مرحبا بكم احبائي في هذا الفيديو، يعني في هذه الحلقه الجديده من فيديوهات تصحيح لي برودكسيون كريت مباشره على الشين يوتيوب. دونك غادي نحاولوا نشوفوا اون نوفيل برودكسيون. دونك للاشاره فقط ان المواضيع اللي سبق لي صححتهم، عافاك ما تبقاوش تصيفطوهم ليا في الواتساب، حيت ما غاديش نعاود ندير التصحيح ديال شي سوجي اللي ديجا درنا ليه التصحيح ديالو، هكا باش نقدروا نستافدوا ويكون عندنا دوطخ ارغومون، ما نبقاوش نعاودوا دائما لي فيديو يبقى يكونوا غير معاودين. المسألة الثانية، دونك لو ليان غادي نديرو لكم في لا ديسكريبسيون ديال هاد لا فيديو، ديال جميع لي فيديو غادي تبقاو تلقاوه، لو ليان اللي كيديكم لواحد السيت ويب اللي هو منظمين فيه هاد لي برودكسيون مزيان، وكاينين يعني شي حوايج اخرين من غير لي برودكسيون، ولكن لو سيت راه خفيف وما فيهش بزاف ديال الحوايج اللي كيتلفوا. تمشي لا برودكسيون فيها جميع المواضيع اللي درت، يعني اللي سجلت في لاشين لحد الان. دونك مزيان، دونك غادي نحاول نمشي لا برودكسيون اكريت. اول حاجه غادي نحاول نشوف هاد لا برودكسيون اكريت، يعني الشكل ديالها، فهي في الشكل كتبان لي مزيانه. داكوغ، دونك فوالا تيبان لي هنايا، كتبان لي هنايا لانتروداكسيون الفوق، تيبان لي لو ديفلوبمون فيه واحد الباراغراف، هنايا الكماله ديال الديفلوبمون الباراغراف الثانيه، دونك اي لا كونكلوزيون. دونك في الشكل تري بيان، دونك ما عندي ما يتسالك. ابخي غادي نحاولوا ندوزو لو كونتوني، يعني المحتوى، نشوفوا المنهجيه ونشوفوا شنو دارت هاد الشابه في لا برودكسيون ديالها. مزيان، دونك هاد لو سوجي فهو كيهضر على لي زاكتيفيتي باراسكولير. Donc, l'introduction, nul ne peut nier que les activités parascolaires aident les enfants au construire leur personnalité. Donc, donc, nul ne peut nier que les activités scolaires ou la parascolaire aident. يعني le verbe ماشي aider, aide, يعني خصك دير aide, A-I-D-E-N-T, donc E-N-T في الآخر, donc aide au présent, aide les enfants او ماشي او، دونك aide les enfants à ويجي موراها الفعل construire l'infinitif ما يجيش مصرف، دونك il aide les enfants à construire leur personnalité et à améliorer، donc et à améliorer leur comportement avec les camarades ainsi que les membres de la famille. Alors, comment ces activités parascolaires peuvent-elles, bon, peuvent-elles, donc une activité, donc dès elles, ça واحد S, peuvent, ENT, peuvent-elles aider les enfants dans leur parcours scolaire, donc leur parcours scolaire, ماشي ces parcours, donc leur parcours scolaire. دونك البنت مولات هاد سميتو، الشباب يحاولوا يستافدوا من الاخطاء، والبنت تحاول تستافد حتى هي من الاخطاء باش تصحح لا برودكسيون ديالها. هاد الوغ كومون لي زاكتيفيتي من الاحسن ما تجيش الوغ هابطه، دونك تجي الوغ مع السطر مع لانتروداكسيون، تجي مشروكه مع لانتروداكسيون، ما تجيش بوحديتها بحال هكا باينه، سي ميو. Très bien, donc les personnes qui disent que les activités parascolaires portent des avantages aux enfants. Point d'abord. اول حاجه هاد لا فراز اللي درتي بور انترودوير، يعني قبل ما تبداي في لي زارغومون، مزيانه ممتازه بزاف، ولكن ما كاملاش. داكوغ، دونك ما كاملاش. هادي علاش ما كاملاش؟ سي حيت فاش كنوصل بورت دي زافونتاج او زونفون، خص شي حاجه عاد نبدا في دابور. داكوغ، donc les personnes qui disent que les activités parascolaires portent des avantages aux enfants justifient donc justifie, يعني كيبرروا، ils justifient ENT justifient يعني leurs idées ولا leur le jugement ديالهم ولا leur jugement par un bon nombre d'arguments، بواحد العدد من les arguments. عاد نبدا بدابور. داكوغ، دونك حاولي تشوفي المنهجيه، راه يمكن ما عرفتش واش خديتيها من المنهجيه اللي حاط انا في اليوتيوب ولا من شي سيت اخر، ولكن هذه المنهجيه راه مزيانه بزاف، غير راه مازال خصك تكملي تمايا افون ما تعطي les arguments. Donc d'abord, le premier argument, certains parents préfèrent que leurs enfants exercent des activités en parallèle avec l'enseignement au lieu de faire des choses dangereuses. Par exemple, prend le tabagisme et la drogue. D'accord, très bien. Donc, مزيان. Donc l'argument ممتاز.
خصو شوية ديال les corrections celles. Donc d'abord, certains parents préfèrent que leurs enfants exercent des activités en parallèle avec l'enseignement, là, avec l'école, d'accord? Au lieu de faire, d'accord? Au lieu de faire des choses dangereuses, d'accord? Au lieu de faire des choses dangereuses. D'accord? Par exemple, prends le tabagisme et la drogue. Donc, نديرو هنايا par exemple غادي تحيد هذيك prend وغادي دير par exemple fumer ou bien se droguer يعني ديري des verbes fumer ou bien se droguer d'accord ما نديرش prend le tabagisme هذيك prend le tabagisme جا شوية التعبير ركيك d'accord donc par exemple fumer et se droguer. Très bien. De plus, il existe des activités donnent l'occasion aux jeunes pour exprimer ses sentiments de plus que partager les expériences pour apprendre comment choisir les décisions dans la vie personnelle ainsi que professionnelle. D'accord, très bien, مزيان ممتاز ولكن كما قلنا كاينين de petites erreurs غادي نحاولوا نصحوهم. De plus, il existe des activités. D'accord, il existe des activités. Donc, il existe, mais je fais le pluriel. Il existe, d'accord? Ou là, il y a des activités qui, des activités qui donnent l'occasion aux jeunes, ou là, qui permettent aux jeunes de s'exprimer, d'accord, ou là, d'exprimer leurs sentiments, leurs sentiments, de plus, de partager les expériences euh, pour apprendre, pour faciliter pour faciliter la prise des décisions dans la vie personnelle ainsi que professionnelle. Donc, هكا غادي تكون يعني غادي يكون شوية يعني غادي نحيدو داك الركاكة في التعبير. On peut citer également, donc avec on, ماشي en, خاصك ديرها ب on. On peut citer également les jeunes qui exercent des activités sportives, profitent de bonne santé. On peut citer l'exemple ماشي les jeunes, des jeunes qui exercent les activités sportives et qui profitent d'une bonne santé. Très bien. Donc الباراغراف الاولى ممتازه جدا فيها لي زارغيومون مزيانين فيها لي ليان لوجيك مستعملين مزيانين. هادشي الشباب علاش كنقول لكم المنهجيه دابا راه المنهجيه هذه باش خدمات هاد البنيته هذه راها ساعدتها بزاف بينات لا برودكسيون ديالها زوينه بزاف داكوغ سورتو انها ما كديرش بزاف دي زيرور ديال لورتوغراف ديال لا غرامير ماشي بزاف ماشي كثارين دونك راهي لوغا اون تري بون نوت في لا برودكسيون اكريت يعني دو لوردر ديال 7/10 8/10 d'accord. En revanche, d'autres personnes, donc personnes خصها S, s'y opposent, on sait défendre. داك هذيك دونك فاش كيكون عندي واحد الفعل وكنزيد موراه ونزيد فعل اخر كنسميوها لو جيرونديف. دونك خصك هنايا on se défendant, خصك DANT, on se défendant par d'autres preuves. Très bien. Pour eux, les activités parascolaires parascolaires considèrent un gaspillage de temps. Pour eux, les activités, d'accord, ما غاديش ندير considère, غادي ندير sont. Donc pour eux, بالنسبة ليهم, les activités parascolaires sont un gaspillage de temps et d'argent. D'accord, très bien, argument where. En fait, les activités parfois poussent les jeunes à laisser leur enseignement. Donc, ما نقولش à laisser leur enseignement, نقول à négliger leur devoir مثلا, à négliger leur devoir, ماشي enseignement, leur devoir تجي أحسن. Comme par exemple, certains jeunes, grâce aux activités, travaillent dans les métiers que leurs parents n'aiment pas, comme un musicien. D'accord. Comme par exemple, certains jeunes
grâce aux activités, grâce à ces activités, ou aux activités parascolaires, travaillent dans des métiers que leurs parents n'aiment n'aiment pas. هنا من الأحسن ديري دو بوان ديري مثلا musicien مثلا. D'accord? Très bien, argument مزيان. Ou autre, il existe des activités. Donc, il existe ماشي ب S ou il existe غير ب E بلا ENT. Il existe des activités sportives qui, des activités qui apprennent aux jeunes d'être violents, qui apprennent aux jeunes la violence ou la bien d'être violent. Donc, il paraît que ce sujet, il reste un débat. D'accord. Donc, هذه تحديدك إلا علاش حيت ce sujet déjà هو الفاعل ديال la phrase ديالك. Il paraît que ce sujet reste بلا il reste un débat entre les partisans et les opposants. En guise de conclusion, donc هاد الجوج هذيك il paraît en guise de conclusion حاولي ديريهم حيت هذيك راه البديه ديال la conclusion. هذه il paraît راه البديه ديال la conclusion. D'accord. إما نديرها هي ونحيد هذيك en guise de conclusion. D'accord. من الأحسن il paraît que ce sujet reste un débat entre les partisans et les opposants, virgule, ou la point, personnellement, personnellement, je pense que les activités parascolaires avaient une grande, ماشي avaient, في l'imparfait, نقول ils ont, حتى دابا les activités parascolaires تزيدي لها s وديري ont, ils ont. Donc les activités parascolaires ont une grande valeur dans la vie, ماشي au vie, dans la vie de est nécessaire, d'accord. Une grande valeur et sont nécessaires dans la vie des jeunes et personne ne peut donner une vérité absolue concernant ce sujet, d'accord. Très bien, donc المنهجية سهلت لك بزاف لا برودكسيون ديالك وزدتي عليها دي زارغومون مزيانين لي ليان لوجيك استعملتيهم مزيانين كاينه لا لوجيك عندك في لا برودكسيون ديالك كاينه لا فورم يعني محترمها الكونكلوزيون بوحدها لانتروداكسيون بوحدها لو ديفلوبمون بوحدو ما كتبتيش بلو بلان سامبل كتبتي بان بلان اللي هو كنسميو سي بلوتو بلوتو دياليكتيك داكوغ دونك دياليكتيك c'est purement dialectique la بغينا نقولوا purement dialectique donc la note ديالك هنايا donc باش نعطي هنايا غير لوردر د لا نوت donc personnellement انا الا صححت هاد لا برودكسيون ايكريت هادي غادي نحيد لك غير واحد النقطه على لي زيرور دورتوغرافي دو غرامير ونحيد لك واحد نص نقطة دونك على يعني على ربما ديك لا بريزونطاسيون ما كانتش مزيانة كما قلت لك لي برودكسيون ما كانوش لانتروداكسيون ما كانتش معزولة مع لا كيسيون ديالها ولا كونكلوزيون ما مجموعاش عاوتاني متفقين دونك جو تو دون هنايا 8/10 اكسيلونت برودكسيون اكريت وما تنساوش شباب دونك تبارطاجيو هاد لا فيديو مع صحابكم باش يستافدوا حتى هما بزاف نزلوا لتحت غادي تلقاو في لا ديسكريبسيون تلقاو لو لين vers le site web اللي جامع فيه لي برودكسيون باش ما تشتتوش يعني وسط من الانترنت ولا وسط من اليوتيوب دونك كتلقاو لي برودكسيون اللي تقدروا تشاهدوهم في هذاك لو سيت بلا ما تمشي لليوتيوب يعني بلا ما تعاود تمشي لليوتيوب وشوفوا لي برودكسيون كاملين راه كل واحد من الشباب كيدير شي اخطاء الا استفدتي الا شديتي انت هاد لي برودكسيون كاملين واستفدتي من الاخطاء ومن الحوايج الزوينين اللي داروا الاصدقاء ديالك راه توران دونك اون تري بون برودكسيون وتاخذ فيها يعني تاخذ فيها لا نوت ديالك مزيان بزاف اي تري بون شونس للجميع وما تنساوش تابونا وتبارطاجيو لا فيديو لايك بيان سور ودي كيسيون في الكومونتير الا بغيتو تسولوا على شي حاجه